Assalawma áleykum. Búgin akvarium soraǵanlar bar edi. Balıqlardan kórsetemen. Bul bir shetten kórsetemen. Qanday, atı qanday bulardıń? Mına скалярий degen balıqlar. Aha, olar qanshadan boladı? Parı ma, shtugi ma? Parı 25-30 mıń. Bul aǵı, qarası? Parlasa beredi ol, parlasa. Birdey me? Birdey. Bular ne? Терница degen 20 mıń, 25 mıń parı. Parı ǵoy, ya? Bul úshinshiler me? Пятачок degen. Пятачок. Qanshadan olar? 20, 25, 30, hár túrli. Olar odan artıq óspeydi ǵoy, ya? Bári sol turıs. 10 santqa shekem ósedi. 10 santqa. 18 santqa shekem. Bular ne? Bular чёрный мальвинцы, sarılar лимонник мальвинцы degen. Raydan tuwatın. Гуппи degen bar ishinde, 20 mıńnan kóp túse beredi. Mısal ushın, eki balıq alsaq, bir parı menen ne? Qansha waqıtta kóbeyedi ol? Qarawına baylanıslı. Гуппи degen bar, 20 kúnnen kóbeyedi, parı menen qoysań ol. Qaralar bir aydan tuwadı, sarılar. Qaysıları nelew boladı, shıdamlı boladı? Qaysı balıqlar shıdamlı? Shıdamlı sol mınalar, kislorodan kerek emes, barbus degenler. Bankke uqsaǵan boladı. Bankke uqsaǵan ba? Bular ne? Золотойlar bular. Золотой, комета. Buyaqtaǵılar ne, tómendegiler? Bular hám золотой. Золотой. Eń kishkentay. Bular qanshadan? Bular 30, 40 bular. Bular 30, 40. Гуппи degen olar. Гуппи. 80 mıń. Bar ma? Bul qanday balıq bul? Комета degen ǵoy. Комета? Гуппи degenler qanshadan? Гуппи 5 mıńnan bar. 5 mıń. Olarǵa kislorod kerek pe, kerek emes pe? Kislorod kerek emes, bekkem balıq bular, júre beredi. Bular ne? Bular меченос degen. Olar hám bir aydan tuwıladı, kóbeyedi. Bahası qansha bunıń? Bul 10 mıńnan par. Bul qaralar ne? Qaralar hám 10 mıńnan par. Чёрный мальвинцы degen bul. Qaysısı слабый boladı, qaysısına kislorod kerek? Mınaw kislorod kerek, золотойlarǵa. Золотойlarǵa ma? Скалярий degen kerek kislorod. Капризный balıq ta olar. Капризный. Suw ıssı bolıw kerek. Temperatura belgili bir nede turıw kerek pe? 26, 28 turıw kerek. 26, 28 gradus temperatura turıw kerek eken. Bular dekorativnıy taslar ǵoy, ya? Taslar. Bular pachkası qanshadan bular? 10 mıńnan. 10 mıńnan. Jemleri neler bári ózińizde tabıla beredi ǵoy? Bar, bar, hámmesi bar. Balıqtan túrleri tabıla beredi. Filtr, filtr. Ne kerek bolsa bári bar, ya? Bári bar. Aha, telefon nomerin aytıp jiberiń. 93. 93ten. 368, 76, 42. 76, 42. Qoskól 2de adres. Qoskól 2 adres. Qızıqqanlar sóylesip kóre beresiz. Balıqtıń túri bar deydi. Beri joq balıqlar hám bar eken. Zakaz benen aldıra beredi. Instrumentleri, filtrleri, nasosları, hámme zatı bar eken. Alatın bolıp túsirdim. Balıqqa kerekli zatlar, ana akvariumlar, domalaq, nasoslar bar, filtrler bar. Balıq baǵaman degenler ushın hár túrli dekorativnıy taslar bar eken. Shópleri bar, akvariumnıń ishine salıp qoyatın. Akvarium. Ózi aynadan islengen akvariumnıń ózleri bar. Olar bahası 120 mıń som deydi. Olar 95 mıńnan eken kishkentay, 55 mıńnan eken. Bular oboylar eken, artına jabıstırıp, sulıw qılıp qoyıwǵa. Úlkenleri 200 mıń som eken, 230 mıń som. Bul tórtmúyeshler neshe som eken? Akvariumnıń mınaları? 150 mıń. Bular 65 mıńnan eken. Bu jaqta da dekorativnıy shópler, taslar, zamarrıqlar, gúl, hár túrli qılıp akvariumdı bezep qoysańız boladı. Bu jerde hámme zatı tabıladı. Nasoslar ne? Jemleri ǵoy mınaw, ya? Neniń, balıqtıń. Hár túrli jemleri bar eken. Kúshli dep atır, kúshli. Jibiteseń, isinedi, bayıp bereseń. Eger de balıq ázir jese, ishinde isinse, gúpti bolıp qaladı. Jaqsı kórim, jaqsı kórim, bilgen adam aladı. 30 balıq bolsa, bir 2 чайный ложка jibiteseń. 30 balıǵına adam jese. Bul jaqta da túrli balıqlar bar, hár túrli. Bular dáriler me, aǵa? Balıqlar awırıp qalsa, dáriler hám bar. 4000 dedim. Bir stakan berdim mınadan, ne? Kesirtke me, mınaw ne zat? Triton deydi. Balıq jep qoya ma? Aralasıp júre bere me? Kormlasam júre beredi. Júre beredi deydi ǵoy. Bir apteka alıp qoyǵan, sonnan keyin. O aytıp bermeseń, nárseler, onıń barlıǵı. Altın balıqlar, áne. Tile tilegińdi dep ayta bereseń be? Bular balıq uslaytın, jańaǵı setka, suwdan balıq alǵan gezde sholpı dey me, ne zat deydi. Sonday sholpılar. Bular shlangler, gubkalar, nasoslar, hár túrli zatlar bar bul jerde. Bul jaqta balıqlarıńız awırıp qalsa, dárileri bar, ne, tayın, qálegen zatlar bar, tabıladı. Bul jaqta jemler eken, mına jaqta túrli-túrli jemler bar. Qálegen jem tabıladı hár túrli balıqqa. Filtr me eken mına? Filtr me? Bul jerdiń adresi Nókis qalası, Oraylıq bazar. Закрытый dep kele beresiz. Telefon nomerine qońıraw qılsańız, hámme zat bar, ne.